Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge? Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Ini sama kadokko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akam. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namate ka sempajang. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkoammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yang kalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de na gaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigie. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula start sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu? Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng, mana dua mi? Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette 9. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memenni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan i okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polekkui Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illo Mangkoso massempajang loro, atau melo illo Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' tona marigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iya na mega tau ko melo i jokka, depa na jokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Kan jadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda iya paniasa te ilegga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to mastassaja sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppang manre, okoki matu leppang istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangnge, iya ko tanangi okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkedoko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akam. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namati ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namatiki anre. Namakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengngi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappessang. Iya, semua. Massumbangi, makkamaja sekke'ki, iya taungnge, taniakang memangngi. Massekke tau piameng. Iyako mappuasaki, taniakang memanni mappuasa berikutnya. Iyako Senin Kamis, iyako mappuasaki, meki buka taniakang memanni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iyatu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iyako meki lao galungnge aga niatta? Iyako doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iyatu. Tapi aga niatna? Iyako kui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iyako nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya kuiritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pak bemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki mato tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panritae, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panritae, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Moega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungang makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atutungengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi tuli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de' nacocok makkeda aya mateppe na, de'. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedo makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna Akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka na dara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de' nakedo atie pada ko iteppu tau ipojie, berarti de'pa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de' tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantanganna. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, anguju ulakko pemeng. Pura si ko manguju, panguju ulasi. Masolakkan mai. Ah, ini enggak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama. Iya tu tau mega bicara, maderri mega iparessa. Nacude tomi nacocok ko engka ka nappa de' wette. Ega talolongang. Tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan onrongnge kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko ko masigi. Engka tau mate na to lao malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Ina tu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suruh baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Assulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ini suruh baca 50.000 atau 100.000, de nanna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri bina pemadde. Ya yo pumakoko nasaba namu ya ro nate toni te makkulu Allah, tuli manenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de' naubba anu masalah. Iya namo idi makkoto, Pak. Pada ro nak makkeda taniakangngi, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakang memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakang memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga, idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengah jam, manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de pasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappangajiangngi makkoe, tania kami mattoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, Langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi i loro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iya mitu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Iya ji iya ko kecelakaan okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De na marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De na marigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Nah, supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Nasaba makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapatturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala'e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iya toi jago mappuasa, iya toi jago massikkiri, iya toi jago mangaji, iya toi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunna ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Dauti, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makko. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteng asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah pe metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iya tu untae nonroi iya isi tuo. Ah, iya tu napake. Tapi onro watanna iya Samsung e, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iya, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu sisebbu tau. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenne Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa itu tomatoa Nissan, itu tomatoa riolo, monri to mani atu na de na gaga ro pelena Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Jadi dina metomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu. Ina tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Maka ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang lolonga. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang ri olona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu ki lalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tonga ko de mololongang iko. Muala maneng biar 30 e. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai na tu. Iya. Saya kemarin sempat di natanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikanna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pittai pintunna suruga, degaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai di haddesa'na Nabitta, Ustaz e, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanja rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Cidi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pak kamettoji tu lakkai tuli mappakereng-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotong ni pembicaraan, ha de, makko ami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu rorewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi toni lakkaitta, apalagi ko macoa-coa toni pensiunni, oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani ro appoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Jadi kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Iyako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja taalpa iyatu passidekka. Maddupa-dupa mo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka, takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro tau, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa itu. Mattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga sekatta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangeng. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Ero pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu seddi bolata. Ya tu kiringi sumbangatta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada itu to kasi-asi, Pak. Aja na tapaddi sumbangatta maka bela. Iya to koe bali bolata itu matu, mappacalangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasi-asi ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kegasa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal dena siaga manfaatna. Itu gare. Bola balik lao umrah, ka 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro na pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka wettukku makkapala korang. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, engkaro bali bolamu mewa sisala. Pekkoni. Manreki anre harang okki lala wattange depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah, labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokok ipatama ko tu pate suhange, ipatama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun, nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umrae ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kurami. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iya tu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrongi. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge, namokkoki pasae tudang-tudang, ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota, ninawa-nawai kesalahatta, nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterri marenni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masero lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi ututa de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mopa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuruta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i atuo-tuongetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Sallallahu ala Muhammad, salawat Jibril, engka to pake Allahumma sholli ala Muhammad, itu kan manessa memang mo. Dua tu, sallallahu ala Muhammad, ya ko meki langsung, sallallahu alaika ya Rasulullah. Engka to tu nappagguru tau panrita pattareka itu. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Sisambung langsung itu. Iyako sallallahu ala Muhammad, Nuru Muhammad itu. Iyako sallallahu alaika ya Rasulullah, mappahadere inappa nasalawaki. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.